Амма улууһун Эмис нэһилиэгэ оройуоҥҥа саамай элбэх дьоруой ийэлэрдээх нэһилиэгинэн биллэр. Онтон үс герой ийэ Новиковтар дьиэ кэргэттэригэр бааллар. Тамара Сметанина салгыыр. 85 саастаах ытык кырдьаҕас улуус бочуоттаах олохтооҕо Татьяна Никифоровна Новикова сэбиэскэй кэм уустук сылларыгар 11 оҕоҕо күн сирин көрдөрөн, улаатыннаран атахтарыгар туруорбута. Миним буолла уон оҕом бааллар, уон онуон ыаллар. Биэһэн таттахха сиэннээхпин, хос сиэним биэһэнчэ, ону хос-хос сиэттэрдээхпин. Онон мин дьонунан баай эмээххин мин билиҥҥитэ. Татьяна Никифоровна иккис көлүөнэ дьоруой ийэ буолар. Мин хотунум Елена Петровна Новикова диэн туох герой ийэтэ. Ол 11 оҕолооҕуттан бары эмиэ үлэһит хамнаһыт буолан онно-манна туохтаабыт тарҕаһан сылдьаллар. Кырдьаҕас дьоннор буоллаҕа дии. Мин кэргэним бииргэ төрөөбүттэрэ. Дьоруой ийэ кэргэнинээн Петр Степановичтыын үйэлэрин саастарын тухары сопхуоска сүөһү көрүүтүгэр үлэлээбиттэрэ. Онон оҕолорун бэйэлэрин холобурдарынан үлэҕэ үөрэтэн билигин бары дьоһун үлэһит дьоннор. Оҕолорум буолла биэс саастарыттан, алта саастарыттан дайааркалыыллар. Уолаттар ынах төрөөһүнэ буолан онно сүүрэллэр, ким тамыйах аһатар, ким таах кырдьар, ким бары оҕо эрдэхтэринэ пиэнмаа дьаха үтүөдү үлэлээбиттэрэ билигин тугу барыта хатыллар. Инньэ кредиттэр абыраналлар. Новиковтар ахсыс кыыстара Туяра Петровна эбээтин уонна ийэтин удьуордаан үһүс көлүөнэ дьоруой ийэ буолар. Кини кэргэнинээн Сергей Анатольевичтыын уон оҕоҕо күн сирин көрдөрбүттэрэ. Кэргэним маннык хайыыр этэ. Эйиэхэ наһаам сыырар этим били эһиэхэ диир. Убайым табаарыһа ону туох диэн этэр. Элбэх баҕайыгыт, ону били оскуолаҕа сылдьан көрөр этим диир. Мин соҕотохпун иһин наһаа элбэххит. Эл иһин наар маннык токкуйдуур этим диир. Элбэх оҕолонор эбиппин диэн. Онтон биһирдээх таптаһан холбоспуппут. Кыталык үҥкүүтүн көрөн. Онуттан дьоллоох дьоҥҥо көстөр дииллэр. Элиэн оттон уон оҕону бэлэхтээбитэ буолуо. Таҥара үөһэттэн барытын көрөр дииллэр. Бу курдук дьоруой ийэлэр күн бүгүн оҕолорун, сиэттэрин тапталларыгар угуттанан дьоллоох олоҕу олороллор. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.